Shalom bala menyadi. Kitai betemu baru malam tu dalam belajarka Jaku Tuhan ari Bup Kudus. Tang sebedau nya aku minta uchu ku dua iku iya nya Isaiah enggau Rebecca seduai deka mai lagu siti kena ngangkatka puji kitai iya nya lagu dikumbai seduai Kemuliaan Bagi Tuhan. Nya alai diatu aku nyerahka seduai iya. Kemuliaan bagi Tuhan di tempat maha tinggi. Kau Raja diagungkan dan dipuji. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu. Seluruh bumi penuh kemuliaan-Mu. Kemuliaan bagi Tuhan di tempat maha tinggi. Kau Raja diagungkan dan dipuji. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu. Seluruh bumi penuh kemuliaan-Mu. Seluruh bumi penuh kemuliaan-Mu. Seluruh bumi penuh kemuliaan-Mu. Terima kasih ke Rebecca enggau Isaiah ti udah ngangkatka siti lagu puji ke kitai tadi. Nyadi diatu bala menyadi datai pa maya kitai deh belajar ke jaku Allah Taala ari Bup Kudus. Nyadi tajuk ke dibai ku malam tu iya nya Pengangkat ari Pemati. Nya alai nya ari nya menyadi aku mai kitai macha ari John bagi 11. Tang aku enda macha iya abis, aku mina ngambi terubah iya aku deka macha ari ayat satu sampai ayat empat. Nyadi beketu ku munyi ayat satu. Siku orang ke benama Lazarus sakit di Betani, genturung pendiau ti alai Maria enggau menyadi iya Marta diau. Nya alai Maria seduai Marta mesan Jesus, ko seduai iya, Tuhan, iya ke dikesayauka nuan diatu sakit. Tang lebuh Jesus nerima pesan nya, iya bejaku, Penyakit tu enda ngujungka iya pemati. Utai ti nyadi. Utai tu nyadi kena ngemuliaka Allah Taala, ngambika Anak Allah Taala dikemuliaka ulih Iya. Nyadi ayat 40, 41, 38, nyadi munyi tu ka ayat 38, Jesus balat amat sinu ati, lalu datai ba kubur, nyadi kubur nya lubang gua ti tutup ngena sigi batu. Jesus lalu bejaku, Baringka batu nya ulih kita. Marta, menyadi orang ke mati nya, lalu bejaku, Tuhan, iya tentu udah bau but. Dalam iya empat hari udah iya mati. Jesus lalu bejaku enggau Marta, Kati aku nadai udah madahka nuan? Enti nuan arap, nuan deka meda mulia Allah Taala. Enti nuan arap, nuan deka meda mulia Allah Taala. Nyadi dalam cherita tu tadi menyadi, iya nya bisi siku orang nama Lazarus. Au iya nya enggau menyadi iya Marta enggau Maria diau ba menua Betani. Tang maya nya Lazarus udu meh sakit. Nya laban iya udu sakit, Marta enggau Maria mesan ngagai Jesus. Datai, ku iya, laban pangan nuan ku iya ke nama Lazarus ke udu meh sakit ditu, berat meh sakit. Jesus lalu nyaut kita ninga tadi. Penyakit nya ku iya ukai ngejungka iya mati. Tang awak ke utai ke nyadi nya legi ku iya meri mulia ngagai Allah Taala. Nyelai ga bacha nya tadi neh. Laban iya madah penyakit nya enda ngejungka iya mati. Tang awak ke utai nyadi nya ku iya meri mulia ngagai Allah Taala. Nyadi bala menyadi aku madah ke tu dulu. Nyadi maya nya orang mayuh nitihka Jesus meda utai digaga iya, mukjizat digaga iya, utai nyelai munyi ke utai mayuh mayuh utai nyelai digaga iya, orang rindu meh ke iya. Tang orang mina nemu iya pengajar ti manah lalu nabi. Tang sida enda nemu sapa ke bendar iya. Nya alai iya madah, penyakit Lasarus nya ku iya ukai ngasuh mati. Tang awak ke nama nya kejadian legi nyadi ku iya meri mulia ngagai Allah Taala. Nya alai Jesus udah dipesanka Maria enggau Marta sengaja iya enda terus pulai. Au 2 hari agi iya nganti ba menua ti endur iya ngajar nya. Udah nya baru iya mai bala bala murid iya. Aram kitai ku iya ngagai Lazarus, aku ninga iya udah mati. Udah nya sida lalu mupuk. Datai sida ba Betani, Marta lalu madah ngagai Maria, Jesus bisi datai enggau kitai kitu ngagai kitai. Tang udah nya Maria lalu belanda ngagai Jesus. Datai iya din lalu besugang ba mua Jesus lalu madah, Lazarus udah mati. Tang enti maya nuan bisi ditu suba Tuhan ku iya, tentu iya enda mati. Nya alai ku Jesus madahka iya, Iya enda mati. Iya ka angkat baru. Tang Maria maya nya salah laban iya enda enda faham amai. Kumbai iya tu tadi penatai Jesus ila baru iya angkat. Tang enda. Nya alai Jesus nyaut ga iya, Ak aku nemu Tuhan ku iya. Laban enti nuan datai baru ila ku iya, semua kami ke mati ka ka angkat baru. Tang Jesus madahka iya. Aku meh pengangkat endo. Aku meh pengangkat ari pemati. Reti nya tadi menyadi, Jesus deka madah ngagai sida iya, sapa iya. Nadai orang ulih ngangkatka mensia ari mati. Au mina iya aja. Ati kitai macha dalam Bup Kudus bala menyadi. Dalam Bup Kudus ari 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 pun sampai ke ujung iya, mina dua iku aja orang diangkat ari mati. Terubah iya Lazarus. Nama kebuah Lazarus diangkat ari pemati? Laban awakka nama Allah Taala dikemuliaka, awakka sida nemu Jesus nya meh Allah Taala. Au laban mina orang Allah Taala aja ulih ngangkatka orang ari mati. Au nya alai madahka Marta, Aku meh pengangkat ari pemati. Au laban anti utai nya nyadi laban nya utai nya enda sigi dasuh nyadi menyadi awakka orang ngelala iya, iya meh Allah Taala. Laban iya meh pengangkat ari pemati. Nya alai ku iya madahka Marta, Bai aku agai kubur iya. Nya datai ba kubur din, peda iya kubur nya endang bisi nama nya ku kita nya bisi pintu batu lubang kubur nya ba nama nya ba lubang batu. Lalu Jesus madahka Marta, Kalihka batu nya. Eh bata Marta lalu nyaut, Kati ko Tuan ngalihka nya 4 hari iya udah dikubur. Tentu chukup bau but nya. Tuhan, kati ku nuan ngas kati ku kami ngalihka nya deh. Nuan mereta baka ke bedau dipadah aku, ku iya. Aku udah madahka nuan mereta. Enti nuan pechaya mereta, nuan deka meda mulia Allah Taala malam tu. Nya alai mereta lalu ngasuh orang bukai ngalihka batu nya. Udah orang bukai ngalihka batu nya, Jesus lalu kangau enggau nyawa ti inggar, Lecturers ke, pansut nuan. Lalu lecturers lalu angkat lalu pansut. Tang iya enda ulih bejalai jauh nama kebuah? Laban tubuh iya tadi agi dibelit ulih kain ti kena orang kena orang mungkus orang mati. Nya alai ku Jesus madah ke sida iya, Buka kain nya ari iya. Buka kain ke melut orang mati nya ari. Lasarus. Udah muka nya baru Lasarus ulih bejalai. Arma utai ke pelajar kita malam tu menyadi. Keterubah iya, ari pun tadi kita ninga. Maya iya dipadah ke Marta seduai Maria menyadi seduai sakit nya madah penyakit nya ku iya enda ngasuh iya mati. Tang utai deka nyadi ke awakka nama Allah Taala dikemuliaka. Lebuh iya nemu, au iya akan nunjuk ngagai sida iya sapa iya. Laban orang bedau ngelala iya. Orang mayuh meda mukjizat tang bedau ngelala sapa iya. Mina temu sida iya, iya nabi. Tang Jesus deka madah sida iya, iya lebih ari nabi. Iya Allah Taala ti ngangkatka orang ari pemati. Nya alai datai iya din ti kitai ninga cherita iya. Au. Maria madah ke iya, Enti nuan bisi ditu suba, Tuan, ku iya. Maya maya Maria belanda ngagai iya, Enti nuan agi bisi enti nuan bisi ditu suba, Tuan, ku iya, tentu menyadi kami enda mati. Betul nya, ku ko Jesus madah ke iya, laban iya deka angkat baru. Nya nemu kami Jesus, ku iya, laban nya sigi udah dajar iya. Semua kami tu ke enti kami udah parai la, ku iya, penatai nuan kedua kali semua kami ka angkat. Nya alai Jesus madah ke iya, Aku meh pengangkat ari pemati. Nya pia ku bacha kita tadi, Aku meh pengangkat ari mati. Nya alai aku bai aku ke ngagai kubur Lazarus. Nyadi kitai mina mayuh meda kereja ajih, mukjizat, macam-macam utai digaga Jesus. Tang kala tang kala iya kitai enda ngelala sapa iya ke bendar. Untuk orang Jews maya nya sida mina nemu iya nabi ataupun pengajar ti manah. Tang sida enda nemu iya nang Tuhan, Anak Tuhan. Kenyap kitai menyadi, kitai patut nemu sapa Jesus. Iya meh Tuhan menyadi, ukai mina iya nabi. Iya meh Tuhan. Nya alai iya ka nunjukka utai dikereja iya ngagai sida iya. Datai sida din kitai ninga maya iya ngasuh ngalihka kubur nya, ngalihka lubang kubur nya. Marta madah, Udah but ah, bau! Empat hari nya udah mati, Tuan. Nya alai ke madah ke Marta, Aku udah madah ke nuan Marta bekali-kali, enti nuan pechaya Marta, nuan deka meda mulia Allah Taala, nuan deka meda kuasa Allah Taala. Nya alai Marta ngasuh sida muka nya. Nemu kita menyadi ari pelajar nya tadi. Jesus selalu ngasuh kitai muka ati kitai menyadi. Au, laban awakka kitai Diberi iya pengidup. Tang kitai mensia menyadi kitai orang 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 kitai mensia menyadi mayuh enggai muka ati kitai. Nama kebuah kitai enggai muka ati kitai baka lubang kubur tu tadi bau ko mereta but udah. Au meh kenya kitai menyadi. Kitai enggai muka ati kitai laban kitai nemu but dalam nyin. Enda kala enda kala dibuka kitai enda kala diserah kitai ngagai Allah Taala. Au nya alai. Mayuh orang ka nyadi Kristian. Enti kitai nanya aku ngasaika maya aku ngajar sapa ka nyadi Kristian nyuka abis orang angkat minta sampi. Au tang mayuh ari sida menyadi enda amai meri ati sida iya laban sida madah ka kami nyadi Kristian tang anang ngachau pengidup peribadi kami. Mayuh kitai ke nya neh. Anang ngachau pengidup peribadi kitai. Baka nya nya tadi au. Enti enda muka lubang batu nya tentu lecturers enda angkat. Baka nya kitai menyadi. Enti kitai enda muka lubang ati kitai au ngagai Jesus menyadi, kitai enda ulih idup ti meruan, pengidup ti baru ti beri Jesus ngagai kitai. Au, kitai patut nyerahka semua utai ke bisi dalam kitai ngagai Allah Taala. Au, kitai meda tadi udah kubur nya dibuka nadai bisi bau but. Au. Lazarus angkat. Au, kitai mega baka nya menyadi. Kitai nyerah ngagai Iya semua utai ti bisi dalam ati kitai, kitai serah ngagai Iya dalam tubuh kitai, dalam pengidup kitai. Au, awakka kitai enda bau but munyi ku Marta tadi, lubang batu. Au, lubang ati kitai mega nadai bau but laban kitai nadai agi dosa menyadi kitai nyerah ngagai Iya. Lalu ulah udah Lazarus angkat, Iya madah, maya Lazarus mansang ke mua dia, Jesus lalu madah, Buka kain nya ari iya, kain ke malit melit orang mati nya. Laban enti enda deh buka, tentu Lazarus enda ulih begerak. Baka nya meh kitai menyadi. Udah kitai, nama nya ku kitai, udah kitai nyerahka semua pengidup ngagai Allah Taala menyadi, buka meh ati kitai, awakka nadai agi but dalam nya menyadi. Nadai agi dosa, nadai penyai dalam kitai. Au kitai nyerahka kitai empu ngagai Allah Taala. Udah kitai nyerah ngagai Allah Taala menyadi dia kitai mesti muka nama nya utai ke melit kitai baka kain ke melit orang mati ba Lasarus tadi. Buka kain nya semua ari pendiau kitai menyadi. Reti nya buka meh semua utai ti nekul kitai nyadi orang Kristian. Mayuh mai nyadi utai ti nekul kitai nyadi orang Kristian. Au pengidup kitai, ulah kitai, pengerindu kitai di dunya tu macam-macam. Au, utai di dunya tu enggai dilekaka kitai. Agi rindu. Nya alai sekali agi kitai agi rindu menyadi ngereja utai ke jai menyadi tentu kitai enda mansang dalam pengidup kitai. Baka Lazarus ti udah iya angkat, kain nya mesti dibuka ari iya. Awak ke ulih begerak mansang ke depan. Baka nya kitai menyadi. Udah kitai nyerah kitai nempu ngagai Allah Taala, muka ati kitai, nyerah ngagai Iya semua dosa kitai. Au. Kitai deka tinggalka semua ti nekul kitai ti melit pengidup kitai. Awakka kitai ulih begerak mansang dalam pengidup kitai au nitihka Jesus. Okay. Nya alai laban sida udah udah muka kain nya ari ari Lazarus, dia Lazarus lalu idup bejalai nitihka Jesus. Menyadi baka nya meh kitai. Enti kitai ninggalka semua pengidup ti ke lama menyadi. Terubah iya, nama tadi kitai nyerah muka ati kitai. Au awakka nadai agi but diau dalam kitai. Nadai utai ke jai agi diau dalam kitai. Kitai nyerah ngagai Allah Taala. Udah nya Allah Taala ngangkatka kitai menyadi meri kitai pengidup. Kitai mega ukai mina aja aja iyal ke kesai ke semua utai ti nekul pengidup kitai. Au baka Lazarus tadi buai semua kain ti melit iya. Bekenyam kitai menyadi buai semua utai ti nekul pengidup kitai awakka kitai ulih nitihka Jesus. Haleluya menyadi peda kitai pelajar kitai malam tu menyadi. Au nama kebuah Jesus ngasuh nya nyadi menyadi awakka iya deka madahka sida iya iya meh Allah Taala ti ngangkat orang ari pemati laban iya ke meri seput iya meh ngangkatka iya. Au ari pun kitai meda tadi ku iya. Penyakit nya ku iya enda ngasuh Lazarus mati. Tang utai deka nyadi ku iya, deka ngemuliaka nama Allah Taala. Nya meh menyadi. Au, maya Jesus datai ba kubur nya, iya deka ngasuh orang meda, iya aja ke bekuasa ngangkat orang ari pemati. Nama kebuah iya bekuasa? Laban iya Allah Taala. Iya ke meri pengidup ngagai kitai menyadi, iya meh bekuasa ngangkatka kitai. Menyadi baka nya meh kitai menyadi au. Iya meh ti bekuasa. Ngidupka kitai menyadi ari dosa kitai. Buka meh ati kitai menyadi. Awakka nadai but agi dalam kitai. Awak kitai enda naruh utai ke jai. Awak kitai, enti kitai nerima Allah Taala menyadi semua utai ke dikereja kitai, ulah kitai semua utai ke jai menyadi kitai nyerah ngagai Iya. Awak awakka Iya meri kitai pengidup. Awakka nadai but agi ba kitai. Beresi dalam kitai menyadi. Awak laban Allah Taala udah nuchi kitai. Awak kedua Iya. Kesai ke utai ti melit kitai nya. Pengidup kitai ke lama, ulah kitai ke lama, pendiau kitai ke lama, chara kitai bejaku ke lama, kitai nyerah agi iya. Au awak ke iya meri kitai pengidup ke baru. Au awak kitai ulih maju ke depan dalam pengidup kitai Kristian nitih ke iya. Nya meh utai pelajar kitai malam tu menyadi. Puji Tuhan menyadi. Ingat ke, Jesus mih ti ulih ngidupka kitai, ngangkat kitai ari pemati. Ukai mati kitai ari, ari nama nya, ari kitai mati secara fizikal kitai. Tang kitai diidupka nyadi idup baru ari pemati kitai laban kitai ditinggang dosa. Au, anang ngasuh dosa nya agi diau ba kitai. Serah iya ngagai Jesus menyadi. Awakka kitai suci nadai but agi. Au, awak kitai ngesaika semua peng, nama nya, Utai ti nekul kitai, ulah kitai semua nya menyadi buka ari kitai. Tinggar ke awak kitai baka Lazarus tadi udah dibuka kain baru iya ulih mansang nitihka Jesus. Okey nya kitai menyadi leka ke pengidup kitai ke lama, ulah kitai ke lama, utai ke jai menyadi awak kitai ulih mansang dalam pengidup kitai orang Kristian. Haleluya. Nya meh utai pelajar kitai malam tu menyadi aku arap kitai diberkat ke. Au tu meh pelajar kitai aku ningat madah tadi pelajar kitai ke siri 32. Nya alai Allah Taala berekat kitai semua menyadi. Besampi kitai. Apai kami di serega terima kasih Tuhan ke ajar nuan ti chukup terang ngagai kami Allah Taala. Apai kami enggai bempu ke utai ti bisi dalam kami nya dosa Allah Taala kami deka nyerahka ngagai nuan apai. Awakka Allah Taala nadai agi utai ke jai dalam kami Allah Taala. Nadai dosa, nadai pendiau ulah ke jai ga ba kami. Laban kami nyerah ngagai nuan. Lalu kami Tuhan nerima nuan. Lalu kami nitihka Nuan, Tuan. Pia mega Tuhan awakka semua utai ke kerindu kami kelia Allah Taala kami. Ninggar ke iya laban mayuh pengidup kami lama Tuhan ti mai kami bedosa. Tang kami nyerah ke utai nya ngagai Nuan. Kami ninggal ke iya awak ke kami Allah Taala ulih nitih ke Nuan. Idup baru Tuhan dalam Nuan. Haleluya Tuhan. Terima kasih Apai. Tu Allah Taala pinta ke Tuhan dalam nama Jesus. Tuhan ti pengelepas kami. Amen.